Bismillahirrahmanirrahim. Qala Imam Nawawi rahimahullahu taala, al hadisul awwal an Amiril Mu'minin Abi Hafsin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajaru ilaih. Rawahu Imam al-Muhaddisin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin al-Bardis al-Bukhari wa Abul Husain Muslim al-Hajjaj al-Muslim al-Qushairi an-Nisaburi fi sahihihi malazaini huma sahih kutubil musannafah. Al-hadits tsani an Umar radhiyallahu anhu aidan qala bainama nahnu julusin inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin iztala alaina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu shawadi sa'ri la yura alaiha tharu safari wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kafayhi ala fakhizayhi fa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadhana wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila qala sadaqta فأجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أماراتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الخفة الأرة على طريق أشياء يتطاولون في البنيان ثم انطلق فلبست المالية ثم قال يا عمر تدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم رواه مسلم. الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu maqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala bunyal islamu ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqim wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa shaumi ramadhana rawahul Bukhari wa Muslim. Al-hadits rabi' an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala hadatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa shadiqul masduq inna hadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla zalik summa yakunu mudghatan misla zalik summa yursalu ilaihil malaku fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi qadri rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyyun aw sa'idun fa wallahi allazi la ilaha ghairuh inna hadakum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha wa inna hadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi amali ahli al-jannah fayadkhuluha rawahul Bukhari wa Muslim. Al-hadisul khamis an ummil mu'minin ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun rawahul Bukhari wa Muslim wa fi riwayatin li Muslimin amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Al hadisus sadis an Abi Abdullah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas faman ittaqa syubhati faqad istabra'a li dinihi wa yadihi wa man waqa'a fi syubhati waqa'a fil harami kara'in yar'a hawlahima yusiku an yarta'a ayat afi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna Allahi maharimahu ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahal jasadu kulluhu wa idza fasadal jasadu kulluhu ala wa yal qalbu rawahul Bukhari wa Muslim. Al-hadisus sabi an Abi Ruqayyah Tamim bin Ausin ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinun nasiha qulna liman qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim rawahu Muslim. Al-hadisus samin an Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus salata wa yutuz zakata fa iza fa'alu dzalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam wa hisabuhum 'ala Allah ta'ala rawahul Bukhari wa Muslim. Al hadits tasi' an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa inna ma ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim
wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Rahul Bukhari wa Muslim. Al-hadisul asyir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa innallaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin. Faqala ta'ala ya ayyuhar rasulu kulu minat thayyibati wa'malu shalihan. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma kulu min thayyibati ya ayyuhar rasulu kulu minat thayyibati wa'malu shalihan. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Summa zakara rajula yutilu safara as'a akbaru yamuddu yadahi ila sama ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudiya bil haram fa ana yustajabu lahu. Rahul Bukhari wa Muslim. Al-hadisu hadi asyara an Nabi Muhammad al-Hasan bin Ali bin Talibin Abi Talibin sibati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa raihanatihi radhiyallahu anhuma qala hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Rawahu Tirmizi wa Nasa'i wa qala Tirmizi wa hadisun hasanun sahihun. Al-hadisu sani asyara an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadisun hasanun rawahu Tirmizi wa ghairuhu hakaza. Al hadisu salis asyara an Abi Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu anhu an khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rahul Bukhari wa Muslim. Al hadis rabi asyara an Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhuma an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum la yahillu damu muslimin illa bi ihda salasin asaibu zani wa nafsu bin nafsi wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'ati. Rahul Bukhari wa Muslim. Al-hadisul khamis asyara an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Rahul Bukhari wa Muslim. Al-hadisu sadis asyara an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala li Nabi sallallahu alaihi wasallam Ausini qala la taqdab faradada miraran qala la taqdab. Rahul Bukhari. Al hadisu sabi asyara an Nabi Ya'la Shaddad ibn Ausin radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in fa iza fataltum fa ahsinu qitlata wa iza zabahtum fa ahsinu zibhata wal yuhidda ahadakum syafratahu wal yuriz zabihatahu. Rawahu Muslim. Al hadisu samin asyara an Nabi Zarin Jundub bin Junadata wa Abi Abdurrahman Muaz bin Jabal radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsu ma kunta wa bi sayyi'atil hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun wa fi ba'din nusahi hasanun sahihun. Al hadisu tasi asyara an Abil Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaman faqala ya gulam inni u'allimuka kalimatin ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala ayyam fa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala ayyadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlam wa jaffati sufu. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun. Wa fi riwayatin ghairi Tirmizi ihfazillah tajidhu amamaka ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifka fi siddati wa alam anna ma akhta'aka lam yakun yusibaka wa ma asabaka lam yakun yukhti'aka wa alam anna nasra ma asabari wa anna al-faraja ma al-qarbi wa anna ma al-usri yusra. Al-hadisul isyruna an Nabi Mas'udin Ubata bin Amril Ansari al-Badari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasa' ma syi'ta. Rahul Bukhari. Al hadisu hadi wal isyruna an Nabi Amrin wakila Abi Amrata Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah qul fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairaka qala qul amantu billahi tsumma istaqim. Rawahu Muslim. Al hadisu sani wal isyruna an Nabi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala faqala ara'aita idza shallaitul maktubati wa sumtu ramadana wa ahlaltul halala wa haramtul harama
walam azid ala zalika syai'an adkhulul jannah qala na'am. Rawahu Muslim. Al-hadisu salis wal isyiruna an Nabi Malik al-Haris bani Asim al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aturu syatrul iman walhamdulillah tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma baina samai wal ard wa salatu nurun wa sadaqatu burhanun wa sabaru dia'un wal qur'anu hujjatun laka aw alaika kullun nasi yagdu fa ba'i'un nafsahu famutikuha aw mubikuha rawahu Muslim. Al-hadisu rabi wal isyruna Nabi Zaril Ghifari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala fima yarwihi an rabbih azza wa jalla annahu qala ya ibadi innakum dhalun illa man hadaitu ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum haraman fala tazalamu ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaitu fastaduni ahdikum ya ibadi kullukum ja'iun illa man atamtuhu fastat'imuni utimkum ya ibadi kullukum arin illa man kasautu fastaksuni aksukum ya ibadi innakum tukhti'una billaili wa nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurrini wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni ya ibadi law anna walakum akhirakum insakum majinakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum mazada dzalika fi mulki syai'an ya ibadi law anna walakum akhirakum insakum majinakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum mazada mana qasa dzalika min mulki syai'an ya ibadi law anna walakum akhirakum insakum majinakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kullu wahidin mas'alatahu mana qasa dzalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu iza udkhilal bahra ya ibadi inna ma hiya a'malukum usiha lakum summa wafiikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika illa nafsahu rawahu Muslim. Fala yalumanna illa nafsahu rawahu Muslim. Al-hadisul khamis wal isyruna an Abi Zarin radhiyallahu anhu aidan anna nasan min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah zahaba ahlu dusuri bil ujur yusalluna kama yusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim qala wa laysa qad jalallahu lakum man tasaddaqun inna bi kulli tasbihatin sadaqatan wa kulli takbiratin sadaqatan wa kulli tahmidatin sadaqatan wa amrun bil ma'rufi sadaqatun wa nahyun an munkarin sadaqatun wa fi budai ahadikum sadaqatun wa fi budai ahadikum sadaqatun qalu ya Rasulullah ayati ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha wizarun wa ya Rasulullah ya Rasulullah ayati ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alaihi fiha wizrun fakadzalika idza wada'aha fil halali kana lahu ajran rawahu Muslim. Al-hadisu sadis wal isyruna an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu salama minan nasi alaihi sadaqatun kullu yamin tatlu fihi syamsu ta'dilu bainal isnaini sadaqatun wa tu'inu rajula fi dabatihi fatahmilu 'alaiha aw tarfa'u lahu 'alaiha mata'ahu sadaqatun wal kalimatu thayyibatu sadaqatun wa tu'inu rajula fi dabatihi fatahmilu 'alaiha wa bi kulli khatatin tamshiha ila salati sadaqatun wa tumitul azani tariqi sadaqatun rawal Bukhari wa Muslim. Al-hadisu sabi wal isyruna anin Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-birru husnul khuluq wal ismu ma haka fi nafsik wa karihta an yatali'a alaihi nasu rawahu Muslim. Wa an Bisat bin Ma'bad radhiyallahu anhu ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala qultu na'am qala istafti qalbaka wal ismu ji'ta tas'alu anil birri wal ismi qultu na'am qala istafti qalbaka wal albirru matma'anat ilahin nafsu wa ma'ana ilahil qalbu wal ismu ma ka fi nafsi wa taraddada fi sadri wa an aftakan nasu wa aftauka hadisun hasanun rawainahu fi musnadil imamani Ahmad bin Hanbal wa Darimi bi isnadin hasanin.
Al-hadis samin wal isyruna ana bin Najih al-Irbadi bin Sariyah radhiyallahu anhu wa qala wa azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa zarafat minhal uyun faqulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwaddi'in faqulna fa'usina qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'in wa ta'ati wa in ta'amara alaikum abadun wa in ta'amara alaikum abadun fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsiran fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin adu 'alaiha bin nawajiz wa iyyakum muhdatsatil umur wa iyyakum muhdatsatil umur fa innahu kullu bid'atin dalalah rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun Al-hadisu tasi wal isyruna an Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi amalin yudkhiluni al-jannata wa yubaiduni 'anil nar qala laqad sa'alta an azimu innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi ta'budullaha la tusyriku bihi syai'an wa tuqimus salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa tahujjul baita summa qala ala adulluka ala abwabil khairi as-sawmu jannatun wa sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'un nar summa qala wasalatu rajuli fi jawfil laili summa talat tatajafa junubuhum anil madaji hatta iza balagha ya'maluna summa qala ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa amudihi wa zirwati sanamihi qultu ya Rasulullah qultu bala ya Rasulullah qala Rasul amril islamu wa amuduhu salatu wa zirwatu sanamihil jihadu summa qala ala ukhbiruka bi millaki zalika kullihi qultu bala ya Rasulullah fa akhadha bi lisanihi qala kufanaka hadza qultu ya nabi Allah wa inna lam akhadhuna bima natakallamu bihi wa nabi matakallamu bihi faqala sakilatka ummuka wa hal yakubun nasa fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun. Al-hadisu salasun an Abi Salabat al-Husaini Jursum bin Nashirin radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah ta'ala farada faraida fala tudayyuha wa hada hududan fala ta'daduha wa haram asya'a fala tantahikuha wa sakata an asya'a rahmatan lakum ghairu nisyanin fala tabasu anha hadisun hasanun rawahu Darqutni wa ghairuhu. Al-hadisu hadi wa salasun Anabil Abbas Salim bin Sa'di Sa'idi radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah dullani ala amalin iza amiltuhu ahabbani Allahu ahabbani nasu faqala izat fid dunya yuhibbukallahu wa zahad fi ma indan nasi yuhibbukan nasu hadisun hasanun rawahu Ibnu Majah wa ghairuhu bi asanid hasanatin al-hadisu sani wa salasun an Nabi Sa'idin Sa'id bin Malik al-Sinani al-Khudari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la darara wa la dirara hadisun hasanun rawahu Ibnu Majah wa Darqutni wa ghairuhuma musnadan wa rawahu Malikun fil Muwatta mursalan an Amr bin Yahya an Nabi sallallahu alaihi wasallam Fasqatu Aba Sa'idin walahu turukun yukawi baduha ba'dan al-hadisu salis wa salasun an Ibni Abbasin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law yutanasu bid'awahum lada rijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakinil bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankara hadisun hasanun rawal Baihaqi wa ghairuhu hakaza wa ba'duhu fi sahihin al-hadisu rabi wa salasun an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillah Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ra'a minkum mankaran falyughayyiru bi yadihi fa illam yastati fa bi lisanihi wa illam yastati fa bi qalbihi wa zalika adaful imani rawahu Muslim al-hadisul khamis wa salasun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwanan al-muslimu akhu muslim la yazlimu wa la yakzibuhu wa la yahkiruhu at-taqwa hauna wa yusiru ila sadri salah samarat bihasbi mri'in minasyari an yakira akhahul muslim qulul muslimi 'alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa yaduhu rawahu Muslim. Al-hadisu sadis wa salasun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya nafasallahu anhu qurbatan min qurabi yaumil qiyamah wa man yasara ala musirin yasallallahu fid dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhihi wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannati wa majtama'a qaumun min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasu
ومجتمعكم في بيت وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وخافتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به عمله ولم يسرع به نسابه. رواه مسلم بهذا اللفظ. الحديث السابع وثلاثون an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an Rabbih tabaraka wa ta'ala qala innallaha katabal hasanati wa sayyiati summa bayyana zalika faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataballahu innahu hasanatan kamilatan wa in hamma biha fa'amilaha kataballahu asyra hasanatin ila sab'imi atidifin ila adafin kasiratin wa in hamma biha fa'amilaha wa in hamma bisayatin kataballahu falam ya'malha katabahallahu hasanatan kamilatan wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu sayyatan wahidatan. Rahul Bukhari wa Muslim fi sahihahi ma bihadzal huruf. Al hadisu samin wa salasun. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya ahabba ilayya mimma taqarraba ilayya abdi wa ma taqarraba ilayya abdi yataqarrabu bisyai'in wa ma taqarraba ilayya abdi bisyai'in yataqarrabu ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaihi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alni la u'tiyanahu wa la in ista'azani la u'izanahu. Rahul Bukhari wal hadisu tasi wal wasalasun. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innallaha tajawaza li an ummatil khata'a wa nisyana wa mastukrihu alaihi. Hadisun hasanun rawahu Ibnu Majah wal Baihaqi wa ghairuhuma. Al hadisu arba'una an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biman kibayya faqala kun fid dunya ka annaka ghairibun aw abir sabilin wa kana Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yaqulu idza amsayta fala tantazir sabaha wa idza asbahta fala tantazir al masa'a wa hus min sa'atika al maradika wa min hayatika limautika. Rahul Bukhari wal hadisu hadi wa arba'una an Nabi Muhammadin Abdullah bin Amr al-As radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabani majitu bihi. Hadisun hasanun sahihun rainahu fi kitabil hujjati bi isnadin sahihin. Al hadisu sani wa arba'una an Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allah ta'ala ya bani adam innaka ma da'awtani wa rajatani ghafartu laka ala makani minka wala ubali ya bani adam la balagha dzulumuka anna samai sumastaghfartani ghafartu laka ya bani adam la wataitani bi qarabil ardi khataya sumalakitani la tusyriku bi syai'an la ataituka bi qarabiha maghfiratan. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun. ما شاء الله بارك الله فيكم. لعلك تراجعون كثيرا ولا سيما الشرع ولعلكم أيضا تعلمون الناس فإن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم أنفعكم للناس أو خيركم من تعلم القرآن وعلمه. نعم هذا وإن شاء الله بعد هذا لعلكم ستحفظون كتاب عمدة الأحكام أو كتاب بلوغ المرام فإن الحديث التي في عمدة الأحكام موجود كله في بلوغ المرام. نعم هذا نسأل الله تعالى أن يجعل ما علمناه مباركا. طيب بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.